Pano ndi Manyaso Voice Box timanena kuti focus yathu ndi politics, good governance and the rule of law. Ndokambapo nkhani ya good governance nthawi zambiri amalawi timatikaona kuti dzikoli likuyenda bwanji timaponga focus kwambiri pa nkhani ya zachuma. Koma lero tafuna tibweretseni kulankhula kwa Mr. Chiza Mkandawire, ena amangodziwa ngati kuti Mr. Cat pa masamba mchezo a TikTok. Iwo ndithu amalankhula pa nkhani zosiyanasiyana zamene ndithu ndale komanso dziko lathu likuyendera. Iwo lero akunena kuti chitetezo mdziko muno chikuoneka kuti sichikuyenda bwino, ndipo pakufunika kuti ndithu anthu tichite machawi poonetsetsa kuti chitetezo nchokhwima kuno kwathu Malawi. Iwowa akamba nkhani imeneyi potsatira kuti apolisi atulutsa makanema amene akuonetsa ndithu mbava zimene zikuganizidwa kuti zidapha mayi Bobe kunyumba kwawo Chigumula, zikufotokoza kuti kodi zidapha mayi amenewa motani. Mkulankhula kwawo Achiza Mkandawire akunena kuti apolisi akutipusitsa mbava zimene zidapha mayi Bobe si zimene apolisi akumationetsa ma TV. Ndiye limodzi panoyenza Voice Box tamvera kula amenewa kuti bwanji pa nkhani imeneyi ndipo akayimaliza timati musangochoka mutiuze maganizo anu in the comment section below pompano pa Nyasa Voice Box. Okay. Panabila pangati. Katende nikambirane nkhani kuchitika ku Malawi ya imfa ya Mayata a Dr. Bobe. It's not making sense. Ndaiwona nkhani yasei apolisi apanga issue statement kuti mbava zijazigwira. Okay. Ndizosangalasa kuti polisi yathu ikugwira ntchito. Kenako this morning apolisi apita ku nyumba kwa Dr. Bobe ndi mbava zija. Malo mopita nazo ku court. Akuti apita kumene kuja kuti zikapange demonstrate mmene zinabera okulowera mu mpanda. What I don't understand is mbava izizi sizikuoneka sophisticated enough. Mbava zinapha Mayata. This is my understanding of it. Mbava zimene zinapha Dr. Bobe sizimene akuzipanga paredi kuchigumula. Why am I saying that? Let's look at it this way. Mukito woyambirira anazabwera poera anasipeza mbava zonsezo tagwira tianaso adanagwira tiana tinata ma street ya chan. It's taken them 3 weeks to come up with this narrative yokuti azipeza mbava. But mbava zitapita kunyumba kumene uja zabira kukaba a specific parcel, money, variables, and this money was kept in that house. They had prior knowledge of where the money was, and that woman became collateral damage. And mbava zimene akuzonesa pano bazi sizimapanga business ya ndrama akuchita kuoneka kuti ndi asasapa kuti awatenga museu awapanga coach kuti muoneke ngati ino ndamene munapanga upandu umene ndimene zikuonekera. This is how I look at it. Amalawi chinthu chimodzi mwene kumadziwa about Malawi police. Malawi police analowa ndale kwambiri. Sibungweso lijalo kuti institution ejo kuti tingamayidalire. Wamene tikubwerera ku Malawi timakhala ndi nkhawa kuti we are not protected because one kuyambira ku ndale amangomanga anthu andale ndikuwapatsa belo sitimaona trial kulibe. 2 milandu yonse imene ili ikulikuli pakangokhala kuti pali munthu wina wake wodziwika. Nkhani zake zimakhala zimene zikuchitika ndi kuphedwa kwa Dr. Bobe. Milandu yosaoneka mmene kuyendera. Apolisi akubweretsa ma staged witnesses, staged murderers. Zinthu zoti sizikupanga. It's not making sense at all. Poyambirira ndimaona kuti apolisi akugwira ntchito. But coming to really look into it, apolisi amene wakunama.
akutinamiza sana zipeze mbabazo olo akuzidziwa komano zinatumidwa ndi anthu ena. Now mumakumbukira kuti aku MCP ayina chimwendo anatenga ndalama za boma kukagulitsa mmwenye kenako ndikupita kukamuombaso mmwenye uja usiku kugwiritsa ntchito polisi yomwe and fake search warrant. This is what is happening in our country. Ndizimene zikuchitika ku Malawi pakali pano. Akungokuvusitsani, but the truth of the matter is anthu awawa akudziwa chimene chikuchitika. There is a breakdown in security in our country right now. Breakdown in security asiriasicho. Panopa we need to have a private security as serious because mungadalire police. This police in Asanduka, a political entity, is no longer protect and save Malawians. Nokuzani, a police Africa azigwira ntchito yawo bwino akagwira munthu pita naye ku court akaya munthu yakapatsidwa bail because aliyense ali ndi a right to access bail. Alias. After that, tiziona trial. Milandu yose yandale ku Malawi simapita ku trial. Palibe mlandu mene wazamba simuzaona trial. Uwa chimwendo there will be no trial. Wa Mumba there will be no trial. Jessica Bwira no trial. Milandu yose yathira pati pamene. Polisi yathu ya ku Malawi is a political entity being used by the politicians and nothing more. And what you see in Chigumula there, that is not police work. That is parading people for PR to make you believe that they're doing their job when they are not. Kupimba ni maso. Kwa transfer. Amazona zetu sayuda. Come on. It's not making sense. Nemo kupempana Malawi. Apolisi kanda anthu akamakupatsani ma visuals osamakhulupirira yani. Akamakuuza kuti panga kuti utagwira anthu osamakhulupirira up until there is proven evidence kuti anthu awawadi agwidwa. Tamvana? Salute.